Bac ad yejbed ddayra tameqqrant, bac ad yeɛla ccekl, ad yenjeḥ. Neqqar dayman. Wa tiri walu ɣa iḥarrin. Ɛawed-as. Ɛac Arrif! Vive le Rif! Vive le Rif! Aqa-wem, azul xawem a aytma. Aqa-wem, aqa-wem ijj umatneɣ, ijj munaḍil mani iqeɛɛed s rraya n Mulay Muḥend. Aqa-wem tteswirt n Mulay Muḥend. Nɛam a sidi, di lwesṭ n Paris, place de la République. Danita i mmuten ijj n lɛadad n Ifransawiyen di temcant-a, nɣin-ten danita. Ammu d as ɣa yewqeɛ i ufifiṛ. Ammu d as ɣa yewqeɛ i ufifiṛ. Ɛac Arrif. Aqa-wem. Wa, iqɛed ssehwa n ssiha, wa. Wa. Ḍfant, tebɛent ssiha, ya Muḥend, a Sidi Nneɛmur. Wa, wa nican, wa. Tɣawf daxel n lemsakin ṣṣeḥrawiyin. Mani ksin ddart s nican? Mani? Ya, Frankfurt. La, Düsseldorf. La, mani ccayeɛ Mudu Ɛeyyaci-nni, wa teḥqiq. Hada di Barcelona. Hada di Barcelona ccayeɛ. Di Bruxelles. Wa, aṭas di lɛid. Flit. Wa, wa. Yus di ṣuḍ flit. Wa. Axir yeqqar عاش الملك وازوج. Sɣimen din di tmar. Aqa teggeɣ-as live, yetteffeɣ-as i Muḥemmed. Ccwa ǧmin wa yetɛejjiben. Ay aytma, qqaren ci ḥaja bac aytma suytma, ad nqareb ci ḥaja, mayemmi aytmatneɣ uṣen zi lkiran, ci ḥaja. Din aytmatneɣ uṣen zi Liman, din aytmatneɣ uṣen zi Hulanda, zi Belgique, zi Spanya. Yeɛni bac ad nxeddem lxitam. سي محمد، واش تاخذ الفوتو؟ خلي عيط. خلي عيط. Lmuhim, mamec twalim ay aytma, qa-wem rexxu niweḍ ɣar nnihaya n lmasira danita. Niweḍ danita ɣar nnihaya n lmasira, neccin bɣa danita bu lminṣṣat. Acraf, Acraf, wa neḥwij bu lminṣṣat. Acraf! Lmasira negg-it, u kulci nessen-it. Wa ǧi di lminṣṣa, wala d ci ḥaja. Kulci ntwara-t, kulci twara-t ɛibad Llah, kulci twara-t marra ay aytma. Neccin min xaneɣ, qa negg-it, niweḍ danita, ad weqɛen lackal nneḍni ɛad, rajama-neɣ, wa traḥen ca ay aytma, lmuhim, qa ad weqɛen rexxu lackal nneḍni, min wa teẓrim ɛemmas, ad t-tẓam danita nhar-a. Ayyuz i kenniw x lmutabaɛa-nwem, ntcekkar i kenniw marra ay aytma. Mamec twalam, ssaḥet tɛemmar, awdan ɛla jjehd danita. Aqawem, awen-d-ssecneɣ ci ḥaja bac werǧi ad tessnem winat waha, aqawem marra laḥrar mani ma, lɛalama-nneɣ, lɛalama arifi mani ma. Aqa-yit neḥmez llafitat, haqawem llafitat, neccin min ɣaneɣ llafita-nneɣ, haqawem llafitat i ɣaneɣ danita nkessir, twalat-tent ay aytma. Ma kanc, lɛalam-nneɣ arifi, lɛalam-nneɣ arifi, lɛalam arifi. الله تعالى. Rrif isem aqa, Rrif iɛezzu listiqlal-nnes, aqawem llafitat i ɣaneɣ neccin danita. Manaya, aqawem ay aytmatneɣ, ssaḥet tɛemmar, ssaḥet tɛemmar danita s iwdan. U ntcekkar aytmatneɣ marra i kan ɣ-iḥḍan. La, ḥriɣ, ṣafi. Wala, la, qa tessaseɣ diha. Ad tessaɛseḍ cwiṭ da. Wa, qa tenni zeɛma. ممكن نوسعوا عليه شوية. وين تيشاوينا؟ اش؟ واصل حتى كاع. معليش. Alors, on va chercher une pastille. Aytma suytma, qa illa kcem-aneɣ ijj n 4 tsaɛat, ijj n 4 tsaɛat zi lweqt-nkum. Qarben da ay aytma ad nmunet. Ay aytma, xayellah munemt ad nini ijj wawar d ameẓyan, ad nerfeɛ cwiya n cciɛarat, ad neg, attas ijj učma-tneɣ tameẓyant, qqaren-as Cayma, ad taf ad aneɣ tewc ijj wawar, ijj n tebrat s lluɣa lfaransiya, twejjeh-it i nniḍam lfaransi d nniḍam lmeɣribi. Xayellah mara texsem, munemt ci ḥaja jjihet-a daniti. Ay aytma ḥennu, i yeǧǧan jjihet-in ɣirin, xayellah munemt cwit jjihet-a, xayellah. وجماهير انضموا، انضموا. والشهيد ضحى بدمه. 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 Ay aytma, nhar-a ntwajad dagi Paris, i ssaḥa-ya daniti, i ɣas ijjen rremziya i ttarix n ljumhuriya lfaransiya. U neccin aqa-neɣ dagi Paris, ttelbiya n nnida n rrahain i yeǧǧan i leḥbusat n lɛiṣaba lɛalawiya, ttelbiya n nnida n Arif, nnida n ugdud arifi, nnida n tammurt-nneɣ, nnida n yemma-tneɣ. Nhar-a aqa-neɣ danitin الذكرى الثالثة للطحن الشهيد محسن فكري. Muḥsin Fikri, ira netta d ijj bnadem, d ijj uḥenja, ira ɣas ṭṭumuḥ, ira netta yessutur i lmusteqbal-is, ira yetfekka ad ig lmusteqbal-ines, ira netta ira ɛla macarif, ad imrek, ad ijj iḥamucen, am netta, am ci urifi nneṭṭen. Ira ɣas ṭṭumuḥ, ad ig dattat, ad ig ṭṭumubil, ad ig iḥamucen, ad iɛic d bnadem i lmaḍi-ines. Maca nhar-a umatneɣ Muḥsin aq-t deg imeḍran. Nhar-a Muḥsin aq-t deg imeḍran, yemken d iwca d nnic i ɣa yirin deg imeḍran. Ay aytma, 60 sna, 60 sna n uḥerz kuraji, 60 sna n tamara, 60 sna n uɛeddeb, 60 sna n leqtila, 60 sna n jara'im n lḥerb i irtakeb nniḍam aɛalawi. Nhar-a ntemsaga dagi Paris, maca نأكد ونجدد أنه arifi yazzu x tirelli, yazzu x tirelli s lmefhum-ines am nkemmel, سواء mi yetɛellaqen s tteqrir n lmaṣir, mi yetɛellaqen s tudert-ines netta, niɣ s lmaḍi-ines netta. Amu ɣ-nniɣ ijj wawar umi ra qqaneɣ i place de la Bastille di Adaraɛ, أنه Arif ɣas taqriban sebɛa lmileffat ḥuquqiya ira ǧǧant awwaliya. الملف الحقوقي الأولي i itxeṣṣan ɣir iqlim Lḥusima, u dags 21 n reqqidin, dags 72 n reqqidin. Mara nekka a nẓa i lmujmal kulci min degs lmilef-ad lḥuquqi, ntaf belli arifi uḍas ay iɣes, uḍas ɣa wul, ifeɣ-d ad iɛebbar, ad ini ikfa-s lḥugra. هو الشعار i neksi i الذكرى الأربعينية للشهيد محسن فكري. كفى من الحقرة. Ikfa zeg uḥeggar, ikfa zeg useḥqar. Nhar nessawar x lmileffat lḥuquqiya l'awwaliya, u ɣars neǧǧi ni ssaqf wana lḥudud. Min itḥekkamen x lmileffat lḥuquqiya, tmettal xas lijtimaɛat niɣ iqwiren iteggen aydud. Nhar itxess ad imun, ad ittafeq x ci n ḥajet yazwati. Aseqsi tujja-kum i kenniw. Arem-t ɣay. Wac netraja zeg uɛalawi niɣ zeg nniḍam ad aneɣ-iḥeqqeq lmilef lḥuquqi? Wac trajim zeg uɛalawi a kum-iḥeqqeq lmaṭalib? A kum-yuc lḥuquq? A kum-yuc asɣar? A kum-yuc lḥurriya? A kum-yuc tidet? Ad inṣef Muḥsin Fikri? Niɣ d Ɛimad Lɛettabi? Nhar-a newweḍ lḥaqiqa, newweḍ ad nini annahu nniḍam awanitin ɛemmas ad aneɣ-yuc ci n ḥajet. Imir ixess ad aneɣ-yuca, ataf neẓra gi 60 sna uraji, ataf neẓra min yazzu ad aneɣ-yuc, niɣ min yazzu ad aneɣ-yini. Walakin neẓra, u neẓra s tiṭṭawin-nneɣ, walidin-nneɣ ḥḍan, ɛicen, ran-ten s tiṭṭawin-nsen, l'azamat, lmaɛarik, lḥurub i xneɣ-yegga nniḍam dinni g Arif, iḥaṣa-yaneɣ zi jamiɛ nnawaḥi. Ca ssiwreɣ ka d ij n nnaciṭ g lḥirak, isahem s yizemma-ines g lḥirak zeg wami yenṭaleq. Di lmedint Lḥusima, ad tafed ccariɛ ameqqran, dages lqecla, dages lbeḥriya lmalakiya. Ad tawid ccariɛ nneḍn ameqqran, ad tafed kumisariya, laṣeq daɣas lmeḥkama, u tkemmir 30 mitru, laṣeq daɣas rḥebs. U manaya ntaf-it g lwesṭ n lmedint. Wac kenniw teẓrim ci n dwara rḥebs d lmeḥkama d kumisariya g lwesṭ n lmedint? La! Wac teẓrim manaya mani ici? La! U min iqqa manaya? Iqqa billi iqlim Lḥusima dages niɣ d Arif am nkimmer itḥekkam-it rɛeskar s ḍḍahir rɛeskari itwaṣeddad g 1958. Ij useqsi nneḍn, amu ɣ nǧaweb danitin, wac necnin ira ntraja zeg uɛalawi niɣ zeg nniḍam ad aneɣ-ijaweb x lmilef lḥuquqi? Akid ira iǧǧa lla, walakin maɣa nga lḥirak? Huwa ssu'al. Tujja-kum i kenniw, maɣa i nga lḥirak? Maɣa nextar lxiyar n ssilmiya ka xiyar istratiji g lmeɛraka? Maɣa? Porque nessen aydud-nneɣ iteḥraja ayawya. Mara nraḥ ɣar liḥṣa'iyat, ad nraḥ ɣar l'arqam, ntaf liqlim Lḥusima 60% iwdan tɛanan s l'ummiya. Lḥirak yusi-d ad iɛalej ddeqqa n ḍḍawahir, yusi-d ad iḥareb l'ummiya, yusi-d ad nemɛawan akayawya, yusi-d maca ad npartaja, ad neswiza akayawya. A kum-iniɣ ij lfikra, aṭas iwdan ɣefren-d u sarin budaynet. Gi ccher waḥid, gi ccher waḥid, gi 2017, ira ntegg iqwiren gi ssaḥa n ccuhada. Iqwiren ira ɛibara ɛan ddawa'ir timezyanin i ksent Irifiyen temhawaḍen jar-asen. Kur ijjen mani, kur ijjen itabaɛ rraḥt-ines, itɛebbar s ṭṭariqa-ines, s mu ɣ ixess, s ṭṭariqa mu s-itwara, ɣas kamil lḥurriya ad iɛebbar. Ira nsakad ma yusemma ad nini ljamiɛat cceɛbiya, ntbadal lmeɛlumat, npartaja akayawya, nswiza, u nessitim ad nar iqwiren g lmaɛarik-nneɣ lmuqbila, maca ad nḥell lmuckila-ya wanitin n lminṣṣat, lmuckila-ya n lkalimat, lmuckila-ya imenɣan d tazriwin n rruxṣa. Neccin rhemm-nneɣ d ameqqran, rhemm-nneɣ imɣar, rhemm-nneɣ d rmexzen, rhemm-nneɣ d aɛalawi i d aneɣ-ineqqen. Nhar-a inɣa-aneɣ Muḥsin Fikri. Iṣber cway, inɣa-neɣ Ɛimad Lɛettabi. Iṣber cway, inɣa-neɣ Ḥafiḍ Lḥeddad. Wakud wara ineqq deg-neɣ. Ay aytma, mami ay ɣa neqqim? Wa d ssual tewjhaɣ-kum-t i kenniw, arem ttxil. Uca mami ay ɣa neqqim? Uca mami ay ɣa neqqim? Uca mami ay ɣa neqqim? Ur traḍim s manaya? Ur traḍim s manaya? Qbel ma ad kemmleɣ awar-a inu i nqiṭa tanitin, atari ij učma-tneɣ, ij n ccabba, qqan-as Cayma, Cayma ij n tḥudrit tameẓyant, atig ij n tebrat s lluɣa lfaransiya. Nsitim a s-tessneḍem i Cayma, ar ɛad Cayma. عزيز. Mohsin Fikri, le destin d'un enfant du Rif. C'était le 28 octobre 2016. C'était le 28 octobre 2016. J'avais 5 ans. J'ai vu dans les yeux de maman une énorme tristesse. Une tristesse inhabituelle. Je n'ai rien dit, de peur de lui causer encore plus de chagrin. Je n'aime pas voir maman triste. Un jour, j'ai tout de même voulu savoir pourquoi maman était si triste. J'ai pris mon courage à deux mains et j'ai dit : « Maman, pourquoi es-tu si triste ? » Maman a enfin voulu me répondre. « Ma fille, je suis triste car le 28 octobre 2016, un Rifain comme nous a été broyé dans un camion à ordures par des policiers marocains. Tu sais, ma fille, avant qu'il ne se fasse broyer, autrefois, il a été un enfant comme toi. Il rêvait d'aller dans une école comme la tienne, d'avoir des activités comme toi, se construire un avenir tout comme toi, rêver comme toi, être fier de son pays natal comme toi. Mais malheureusement, ma fille, Mohsin Fikri et tous les enfants du Rif n'ont pas la chance de vivre dans un pays démocratique comme toi. Les raisons ? Elles sont multiples, ma fille. Mais si tu devais en retenir qu'une seule, ça sera la privation de la liberté, ma fille. La liberté de vivre, de penser, de rêver, de jouer, d'étudier et d'être un enfant plein de vie comme toi. Cette liberté, ma fille, les enfants du Rif ne l'ont pas. Ma fille, le Rif a tour à tour été colonisé par les Européens. Mais le colonisateur alaouite marocain n'a eu de cesse d'opprimer, assassiner les enfants du Rif. Aujourd'hui, ma fille, les Rifains n'ont d'autre solution que de fuir cette dictature. Beaucoup sont dans les prisons marocaines. Les autres tentent de fuir ce pays au péril de leur vie. C'est notre destin, ma fille. Et c'est pour cela que je suis là, moi aussi, ma fille. Voilà ce que m'a expliqué maman. Depuis ce jour, j'ai compris la tristesse de maman. Et à mon tour, je porte cette tristesse en moi. Mais maman est très fière de moi. Elle m'a fait promettre une chose, de ne jamais me taire sur le sort des enfants du Rif, pour ne plus jamais qu'un enfant du Rif ne se fasse broyer par ces criminels. À la mémoire du martyr du Rif, Mohsin Fikri. Tudert i Rrif. Tudert i Rrif. Tudert i Rrif. Tudert i Rrif. Ad kemmreɣ x ijj n tneqqiṭ, ira ad ssawareɣ x sin jinni i yetɛellaqen s iqwiren. Min yetɛellaqen s min ra ntegg gi ccher n 1 gi 2017, gi lemdint n Lḥusima, gi ssaḥa n ccuhada. Mbeɛd ad teḍṭer nniḍam ad iḥaṣa barki, ad iḥaṣa ssaḥa tekmer, ad s-d-iqewwa s leḥdid, ad t-ibelleɛ. Iwdan min fehmen, ad ɣir-asen qa nniḍam iḥaṣa ssaḥa n ccuhada, laḥeqqac ira ad ntegg dinni lmuḍaharat, niɣ ira ad nṭalqent ssin lmasirat. Walakin lḥaqiqa annahu ira ssaḥa n ccuhada, ira ad ntegg iqwiren, ira nettemɛawan jar-aneɣ, nparṭaja lmeɛlumat jar-aneɣ, swiza jar-aneɣ. Men beɛd umi nufa anna nniḍam iḥaṣer-aneɣ i ssaḥa n ccuhada, ad nfekka jar-aneɣ, ad nfekka jar-aneɣ, muɣ d as-ɣa-neg ad nesmuti iqwiren-nneɣ zgi ma huwa waqiɛi ɣa ma huwa iftiraḍi. I lfetra-nni dinni ad twaxreq ij n bernamaj qqan-as Ḥadit Ssaḥa, ira itegg ij n ṣṣefḥa i Facebook qqan-as Awal TV. Da ad kemmreɣ awal-inu s min yetɛellaqen s iqwiren. Uc twariɣ annahu iqwiren aḥsen ḥel izemma ad neg, maca ad nǧawez mejmuɛa n lmacakil, lɛaraqil i iteggen niɣ provoquant lmunaḍilin lklasikiyin, itɛjiben niɣ tamanen s ma huwa taqlidi niɣ s min twarten si ljamiɛat uɛalawi. U taneqqiṭ taneggarut, ixeṣṣa-kum ay aytma ḥennu ur tettum ci annahu nhar-a umatneɣ Rabiɛ Lablaq iwweḍ 50 yum. Iwweḍ 50 yum الإضراب عن الطعام. Nhar-a d iwcca mara yemmut niɣ istechhed Rabiɛ Lablaq, min ɣa neg? Uca neqqim rebda ntru, uca neqqim rebda s lkad uyawin, ntara lḥar, nṣufuɣ ṭṭaqa ssilbiya gneɣ, lmutaneffis i lmasirat. Nic d nnida-inu, niɣ tabrat-inu, xaṣ n Irifiyen ad xedmen seg daxil lmuassasat n littiḥad lurubi, ad gen ljemɛiyat, ad adfen i laḥzab ssiyasiya dagi deg Urupa, ad adfen ad gen lɛalaqat. Qa Rrif ixeṣṣa ad t-id-nebni, ixeṣṣa ad neg football. fus g fus, ad nettiq kayawya tammart-nneɣ, mara ur s-nara ula i necnin, ur s-nethalli i necnin, qa ur s-ithalli ḥetta Ayt Maḥmud. Wa ssitimeɣ awar-inu ad yiri waḍeḥ, ad yiri tfehmem, wa wad memmay. Ad uceɣ awar. Qbel ma ad uceɣ awar, umatneɣ Milud i d-yusin ɣaneɣ zi Ispanya, ra netta, maca d icak ak mejmuɛa n ccabab i d-iltaḥqen akid-neɣ, usin a Paris, ad lebban nnida n Arif, ad neg nnacid lwaṭani rrifi, ra uɣennit, ad nuc awar i xuya Milud. Ayyuz ay aytma, ad nuc awar i umatneɣ Milud, ad aneɣ ig ijj n tqessist. Tfeḍḍel a xuya Milud. Ayyuz marra tawmat, aqa di marra wid iḥḍan, ijj n tqessist tameẓyant, qqan-as: Mac ɣa negg a nmuni ubrid, mara ɣa-cek ɣa-ɣ d imsexxa. Mac ɣa negg a nmuni ubrid, mara cek ɣa-ɣ d imsexxa, traɣid s tmunit d tawmat, cek theddmed, tɛeyyaced ɣa uɛrur. Mac ɣa negg a ncac abrid, mara abrid-nnex imsebḍa. Neccin nezzuǧ ma nexdeɛ, ur a nezzenz ur a ndewwer ɣa deffa. Cek tezzenzed idammen n rejdud. Cek tezzenzed idammen n rejdud. Texsed a ten-tezzenzed, ra d neccin s tnuffra. D aytma c-tsawamed, tessaɣed teznuzid, tɣired ḥedd wa c-d-iɛerri bu rexbar. Neccin abrid-nnex iban, neccin abrid-nnex iban, abrid-nnex wa dayes bu rexdeɛ, abrid iṣfa, abrid n jeddi-tnex Mulay Muḥend, d wenni i ɣa neḍfar. Ad nesgeɛɛed rbandu-nnex. Ad nesgeɛɛed rbandu-nnex. Neccin abrid-nnex iban. Neccin abrid-nnex iban, abrid wa dayes bu rexdeɛ, abrid iṣfa. Abrid n jeddi-tnex Mulay Muḥend, d wenni i ɣa neḍfar, ad nesgeɛɛed rbandu-nnex, ag yitran, ag yitran ad izdeɣ deg ujenna, rbandu d azeggaɣ, yaqmen s yitri d uyur, mac ki imenzen si Dawed, mac ki imenzen si Dawed, ass-nnec d aneggar, ɛad azzay kemmren resyad-c, i ɣa teččid d aheggar. Ɛad azzay kemmren resyad-c, i ɣa teččid d aheggar, a c-nḍan ɣa ufrar, waxxa inḍar ijj din Arif netta d amezwar. A c-nḍan ɣa ufrar, waxxa inḍar ijj din Arif netta d amezwar. Ayyuz. Ad netqada umatneɣ Milud, taqessist. Azul marra. Lmuhim, ad wceɣ, yeɛni, ij lkalima tameẓyant s tefransist, daniti. Maḥ tabrat ad taweḍ, yeɛni, ɣa iwdan ɣa d-yusan daniti, di lɛaṣima Fransa. Voilà. Alors, les Républicains rifains se sont donné rendez-vous ici aujourd'hui, symboliquement, à la place de la République. Elle porte bien son nom, la place de la République, elle est aujourd'hui occupée par les Républicains. Alors, cette fois-ci, c'est les Républicains rifains, ce ne sont pas les Marocains. Le Maroc est un État d'occupation. Le Rif est occupé depuis 1927 et surtout depuis 1958-59. Voilà. Alors, le propos, il est simple. Les Rifains veulent vivre libres et indépendants et fiers sur leur terre natale. Ils ne veulent pas immigrer en Europe pour venir quémander une partie du pain français. Ils ont les richesses nécessaires, ils ont les terres nécessaires, ils ont le peuple nécessaire pour vivre sur leur terre. Ça, c'est le propos. Ici, aujourd'hui, le message, il est simple. Nous, on demande le départ du dictateur alaouite Mohamed VI. Les Républicains rifains demandent son départ. On demande que les Républicains prennent conscience de cela. On voudrait dire à la France que nous avons compris depuis bien longtemps. Abdelkrim lui-même avait compris toute la stratégie française, la stratégie des intérêts, la stratégie de l'occupation, occupation militaire, économique, intellectuelle, culturelle. Les Rifains l'ont compris. Et les Rifains sont là aujourd'hui pour dire cela à la France. Les 5 millions de Rifains en Europe sont venus dire à la France : ça suffit. Ça suffit, la mainmise sur le Rif, la mainmise sur l'Afrique du Nord, la mainmise sur les territoires berbères de Kabylie, la mainmise sur les territoires berbères de Chaouia, la mainmise sur les territoires berbères de Mzab, la mainmise sur l'Afrique dans tout son ensemble. C'est le message des Rifains. Et pour l'occasion, nous avons ici un ami qui fait partie du Parti communiste français. C'est Mohamed qui va vous donner son point de vue et il va vous donner un mot. Merci. Merci. Azul fellawen. Chers amis, chers camarades, nos pensées vont tout d'abord à nos frères rifains, et notamment 53 membres du mouvement de protestation du Rif qui ont été durement condamnés, jugés pour complot visant à porter atteinte à la sécurité de l'État. Nasser Zefzafi et trois autres de ses compagnons devront purger 20 ans de prison, alors que les autres peines vont de 1 à 15 ans. Après la mort atroce de Mohsen Fikri, les manifestants avaient réclamé la vérité sur son décès, mais exigeaient aussi le développement socio-économique de cette région, abandonnée par le pouvoir. Après quelques promesses, le roi du Maroc avait déclenché une vague répressive, faisant deux morts et 400 arrestations, suivies de parodies de procès. Encore une fois, le pouvoir marocain montrait son vrai visage. La France, qui affiche et clame son amitié avec le souverain chérifien, fait à nouveau preuve d'un mutisme déshonorant et persiste dans une affligeante complicité qui encourage les bourreaux. Le Parti communiste français exprime sa solidarité avec les détenus et leurs familles et se tient aux côtés du mouvement social rifain et des organisations des droits de l'homme. Le Parti communiste appelle à la libération immédiate des prisonniers et à la condamnation de ce régime qui piétine les droits humains. Chers amis, chers camarades, notre solidarité et notre soutien vous sont acquis. Merci. Mille merci, le représentant du Parti communiste français. Un grand merci. Ruxa, ad nuc awal i ijj umatneɣ iɛizzen aṭṭas, ijj umatneɣ ittemsazzal ra netta itegg tizemmar-ines deg Urupa, ḥuma ad issiweḍ lqaḍiya n Arif, ad tt-issiweḍ i yiwdan n wagdud, swa d Irifiyen niɣ d Urupawiyen, itḥawal ad ig tizemmar d netta d mejmuɛa n aytma-s ikides, u necni neqqar-as necni d aytma-k, aqa-neɣ akik, aqa-neɣ ubrid dic. Ad iqeɛɛed umatneɣ Yuba Düsseldorf, ad aneɣ yuc ijj wawal. Wa ssiɣ ad uceɣ awal, azul marra aytmatneɣ, azul yessetmatneɣ. Wa cwayt ɛeyyan, maca nḥawel bac ɛad nṣeḥ ci ḥaja. Lmuhim, amezwaru ixeṣṣ ad nessen mayemmi da nečča nhar-a. Wi d aɣ-d-ismun nhar-a? Mayemmi d-nukta mi'at lkilumitrat nhar-a? Minzi qbel i 3 snin, di Arrif, بالضبط, di lɛaṣima n Arrif Lḥusima, tuɣa din ijj ljarima, igg-itt liḥtilal aɛalawi. بطبيعة الحال, wa ǧi bu d ljarima tamezwarut, walakin tsemma ijj ljarima ma temmani ɣer ljara'im mɣnit liḥtilal aɛalawi contre Irifiyen. Min teɛna, yeɛni, iḥri bnadem, linsan d arifi, d uqedduḥ n ufran. Manaya nessiwer xas, ɛawed nessiwer xas, walakin ad nfekkeɛ cwayt Irifiyen, qa ntettu deɣya. Ɣax, mamec as-qqaren, ɣax lɛaṭifa tejhed xaneɣ. Axi-nneɣ Muḥemmed Ɛalawi nhar-a yuc-d amra yus-d ɣer Arrif a s-negg ammus ufus, مع الأسف الشديد. Lmuhim, Muḥsin Fikri nhar 28 zi 10 2016, qbel i 3 snin, itwaḥray, yeɛni كسابقة di ttarix n linsaniya. Ɛemmas di ttarix wa din ca n lmujrim, semma ca n diktatur, ca n liḥtilal, ca n listiɛmar, uca semma zi Mussolini, ɣa Franco, ɣa Staline, ɣa Lénine, ɣa Hitler. Ɛemmas ggin jamiɛ ljara'im, walakin ɛemmas wa wwiḍen ad ḥrayen bnadem g ufran. Walakin yegg-it yinni umi qqaren iɛalawiyen المجرمين القتلة الإرهابيين، بزعامة niɣ برئاسة Muḥemmed Lmedyuri, lmujrim iǧǧan cad jinsi. Idan ixeṣṣ-aneɣ dayman ad ntfekka Muḥsin Fikri, rruḥ-nnes ṭṭahira. D netta i ismunen Irifiyen, d netta i yessekkan ḍḍamir rrifi i yemmuten niɣ iṭṭsen li 60 sana. Idan, ssanit-as s yisem-inu d yisem-nwen marra, semma نجدد تعزية لشهيد الحرية والكرامة الريفية محسن فكري. Tanita wa tt-ntettu. Nnuqṭa wis tnayen, semma بعجالة, ixeṣṣ Irifiyen ad ssen ijj n lḥaja. Nhar-a 26 zi 10 2019. Amcan? Paris. Nhar-a wwḍen Irifiyen ad amnen belli din tnayen Irifiyen. Wa nsxarik bu xwaya wya. Din tnayen Irifiyen. Din Irifiyen ttẓaǧǧan ɣer lmicwar Ssaɛid di Rrbaṭ. Din Irifiyen ttẓaǧǧan ɣer Arrif. Ttẓaǧǧan i buḥber n Mulay Muḥend. Ttẓaǧǧan i buḥber n ccuhada. Ttẓaǧǧan i lmecruɛ taḥarruri n Mulay Muḥend. Wa nsxarik bu xwaya wya. Wenni itwaran ixef-nnes d ameɣrabi, wenni itwaran ixef-nnes ɣas ur icca di Muḥemmed Ɛalawi, neqqar-as wa ɣak iqqim bu umcan danita ig laxer. Nhar-a Irifiyen wwḍen iqtanɛen belli din tnayen Irifiyen, tnayen n yebriden, aqa-neɣ di مفترق الطرق، والقرار يعود إليكم. Wac semma ad testamrem di lɛubudiya-nwem, wac ad testamrem di rrukuɛ, wac ad testamrem di ssujud i lmujrim Muḥemmed Ɛalawi, niɣ ad tirim d laḥrar. twalam ixef-nwen. Ɛad a taɛnim rrakaɛat, a taɛnim ssujud i lmujrim iǧǧan cad jinsi qqaren-as Muḥemmed Ɛalawi. Ḥsen-as manaya naw. Mara twalam ṣṣalat a tiri jdid n Rrif, a tiri Mulay Muḥend, neqqar-awem aqa nhar-a d nhar-nni. Wa din bu arwaḥ, wa din bu iḍemmat, yeɛni wa din bu teffa, din adilanti, abrid-nneɣ, lhadaf-nneɣ musaṭṭar muḥeddad, istiqlal Rrif lkamil x liḥtilal lɛalawi. Bas. استقلال! الاستقلال! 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 Indépendance pour le Rif! Indépendance pour le Rif! Indépendance pour le Rif! L'indépendance pour le Rif! الحرية للريف! استقلال الريف! عاش الريف! عافاك الله عبد القادر. Idan ixeṣṣ ad nessen ij n lḥajet marra aytmatneɣ. Qa wa yeǧǧi ca manaya, qa ntegg-it nṣennaɛ-it d jdid. Qa rejdud-nneɣ ggin ljumhuriya rrifiya g 1921. Qa rejdud-nneɣ ggin tasis n ljumhuriya di lɛahd rrumani wenni umi qqaren Adimur. Qa rejdud-nneɣ ggin ljumhuriya islamiya كأول جمهورية بعد الاحتلال الأموي، wenni umi qqaren Maysara Lmedɣri. Manaya wa yeǧǧi bu d jdid. Irifiyen ɛemmas wa ǧǧin d imeɣrabiyen. Irifiyen ɛemmas wa ǧǧin d ispunya. Irifiyen ɛemmas wa ǧǧin d ifransisen. Irifiyen d irifiyen. Uca nehra ma nsemma, ma neṭṭef taɣennant ig ṭṭabiɛa, niɣ ig ttarix, niɣ ig lwaqiɛ. Idan cqaɣ-t-id ssa, u manaya nniɣ-t qber, walakin it'ekkad-ay nhar-a bilmelmus, yeɛni aṭṭaf i waṭṭas irifiyen d trifiyin, qqaɣ bac ad nextaṣar awar, Arrif iṭṭef abrid-nnes, Arrif wa yetɛeqqib bu ɣer deffar, u bac ad nethbet manaya, ad yiri ubandu Muḥemmed Ɛalawi, a xas neɛjen wenni ixeṣṣen كبرهان أنه ddula-nni, الله يجعل بركة zzay-s. عاش الريف! Tudert i Arrif! Tudert i Arrif! Tudert i Arrif! Lmuhim, aytma suytma, ḍḍahira ixeṣṣa a xas neɛqel mliḥ, ixeṣṣa ad tntegg bi kull munasaba. Taɛeǧǧant dani, tani rana iqehren cin irifiyen. Ḥtallan-aneɣ, neqqan-aneɣ, xteṭfen-aneɣ, xeṭṭfen-aneɣ, teḥkem xaneɣ s leḥkam ṣuriya, mayemmi bnadem iffeɣ-d ɣar yini, sbiṭar d lmedrasa. Tṣewwat kina, neksi sslaḥ. Min ɣa neggen, min ɣa neg Beccar, bac Beccar Asad i waydud akurdi, i waydud-nnes, imken ad neggen ccin uɛalawi ktar. Lmuhim, iḥenjan-a, ixeṣṣ ad teqqim deg ddakira, belli ibanduyen ur ǧǧin ci ibanduyen-nneɣ, ibanduyen d win i rana yesteɛmaren, d win i rana yeqqen, mecḥal ma nniɣ-as ad as-ɛawdeɣ. Bandu-ya d win itamnen zzay-s إلى مزبلة التاريخ. إلى مزبلة التاريخ. Bandu-ya d win itamnen zzay-s d reɛdu-nneɣ. Bandu-ya d win itamnen zzay-s d win i rana ineqqen. Bandu-ya d rrayes-nsen, d rrayes n lɛiṣaba-nsen, win umi qqaren Muḥemmed Ɛalawi, d lejdud-nnes, nɣin lejdud-nneɣ. Lejdud, lejdud-nsen, nɣin lejdud, lejdud-nneɣ. Tabsra ixeṣṣ ad tettu ci, الأمانة التاريخية. الأمانة التاريخية, ad teqqim deg ddakira-nneɣ, belli ccin, ama mcinna, Crif Muḥemmed Mezzani, ad t-ixem Sidi Ṛebbi, ccin d tnin, ccin d tnin, wa temsaggan, على طرفي نقيض. Bandu-ya ixeṣṣ-as normalement ad iḥaq. Normalement ixeṣṣ-as ad iḥaq. Wa ssineɣ ad iḥaq, ad iḥaq yemma-h. Ad iḥaq yemma-h. Cci wa dani yeɛni ci. Bandu-ya wa dani yeɛni ci. Istaɣla, احتل المرأة الريفية، أيوز إ تمɣar Rrif. مسألة رمزية. مسألة رمزية، ولكن ɣas lmeɛna d ameqqran. Qa d l'essence ma xeṣṣ tegg. Qa d l'essence ma xeṣṣ tegg. Lmuhim, bac ad nessen wa. Udat ya Rrif. Udat ya Rrif. Rremziya uḥaq n tɛeǧǧant-a ɣas lmeɛna d ameqqran, lmeɛna-nnes, neccin wa neǧǧi ci d imeɣrabiyen, wa nrezzu ci ad niri zzaysen. Lmeɛna-nnes, narezzu azarug-nneɣ, narezzu listiqlal-nneɣ. Nhar-a wani, netfekkar deg-s rruḥ n Muḥsin Fikri, larwaḥ n jamiɛ ccuhada. Maci ɣir ayenni n nhar-a, niɣ n 3 snin, niɣ n 4 snin, وإنما لعقود، لقرون، i gi ttwanɣen s waǧi ufus n Uɛalawi, mamec ma ggin lasma-nsen. Ta ixeṣṣ ad teqqim di ddakira-nneɣ, di Paris, 26 di 10 2019, iḥaq s ifassen n irifiyen d trifiyin, iḥurriyen d tḥurriyin, ubandu ameɣrabi, abandu n Lyuṭi, di lḥaqiqa. Abandu n Lyuṭi. Voilà. Yeɛni, mara d-usid anazu, di lḥaqiqa, abandu-ya wa yeɛni ci xelli d imeɣrabiyen. Walakin madam imeɣrabiyen nnumen ag lɛubudiya, nnumen ag lɛeyyaciya, qa ggin d bandu-nsen. Donc, bandu nsmun-it nhar-a, iɛeyyaciyen d Lyuṭi, iḥaq yemma-h, ad t-nḥaq g urawen-nneɣ, ad t-nḥaq gi ddakirat-nneɣ, ad t-neksi kineɣ gi leyyam i d-iggan, gi wassan i d-iggan, d iseggusan i d-iggan, bac ad neɛqel xaf-s ira nhar ad nenna, neccin wa neǧǧi ci d imeɣrabiyen. Arrif maci d ameɣrabi. Le Rif is not Morocco. Le Rif n'est pas marocain. Le Rif n'est pas le Maroc. Tudert i Rrif! Tudert i Rrif! Bandu n voleur, dictateur, menteur. Dictateur, prédateur. Lmuhim, nnic lfikra ya aytma, actɣa i iḥareq ubandu ufitar d ubandu n Lyuṭi, narezzu ad negg nnacid, ad s-nɛawed, xa negg-as lmuḥawala ijjini, ad nɛawed nnacid lwaṭani n Rrif. Ij n seconde, niɣ 30 secondes, ad t-id-nḍebber. Lmuhim, ɣari ɣa ij n ṭṭalab mara twadmem mayi, melmi ɣa tafem tesra i nnacid lwaṭani n Rrif, ad nḥawel ma amkan ci ḥaja n teskat, bac ad s-nesra, ad s-nesḥess marra. U gi nefs lweqt, qa dinni taɛeǧǧant n Rrif temɣa, narezzu Ifransisen ad tt-ẓaren. Ifransisen ssnen taɛeǧǧant-in aqa-tt. Ssnen-tt, mizi ḥarben-tt s lkimawi, ḥarben-tt s jamiɛ ṭṭuruq i ɣasen bac qḍan f lǧumhuriya n Rrif gi 27. Donc ixeṣṣa-neɣ ad nettra ad nesḥissa i musiqa n Arrif, i musiqa n taḥiya n lɛalam n Arrif, en même temps ad nxezzar gi tɛeǧǧant n Arrif, tawmat Acraf. Ad tqada cwiya, tawmat Ɛziz. Aytma, ḥennu newweḍ ɣer lxitam n lmasira n nnida n lwajib i nga, netqada ackum x uḥeddi-nkum, netqada ackum x ubeddi i tgim, ak Arif-nkum, ak tmaḍ-nkum, ak aydud arifi am ikmer, u neqqar-akum أنه necnin دائما neqqar أن الجسد الريفي جسد واحد. جسد ريفي جسد واحد. D ijj. Wazul, wa d udart i Arif, d udart i Arif, d udart i Arif. Bien, merci. Donc, je lève la protestation, la manifestation. Elle est levée officiellement. Merci à tous. Lmuhim, aytma, sitma, lmasira tkemmer, ntmenna a kum nsaga ij n nhar nneɣni. Ayyuz i kenniw, ayyuz i kennint.